Namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family. Ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family. Ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family. Oh my god, dah ujung di bawah. Nah, ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family. Oh my god, dah ujung di bawah. Video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family. Oh my god. Ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family. Video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel
god. Dah. Nah, ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family Say. Oh my god. Nah, ujung jadi bawah. Nah, ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel oh my god. Nah, nah, ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family Say. Oh my god. Nah, ujung jadi bawah. Ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family Say. Oh my god. Ujung jadi bawah. Nah, ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family Say. Oh my god. Nah, ujung nah, ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family Say. Ini burung ketiga kita, namanya burung bubut. Nah, untuk video selanjutnya jangan lupa ya nontonnya di YouTube channel Raffi Salsa Family Say.